Akodo. National Theatre. Akodo. Kanti ke nyani baba ngathi into lena akufuneka ukuthethwa ngazinto ke kufuneka sithethile ke ngazo. Izinto zimoshakala nje kungathethwa. Kulomfo. Ziyathethwa izinto. Bibethiwe. Konke. Ayitheni wakhamisa kangaka wena? Liya. Efondeni Lo mesa lo. Into ezibungole wena namanje. Kodini uyayazi ba umbongeni wena bawukazi waqala ngelihlobo uphambana. Ulato. Andithethi lo umthethayo. Uthetho. Umbongeni lo lapha ekuhlaleni. Waqala ngelihlobo uphambana. Ayimane simayedwa ba lenca igate Wendini vala umlomo ikakhe izophola vala umlomo. Umjonga Fondini unalento kuthiwa kumnqonqo. Nansi lento imjo. Kutheni ungasa nje? Kutheni ujo umntana kwanto enhloko? Umntana Ayilethe umntana kwale nomntana wakho le. Kodini uncwasa uduphuma iminqonqo kodini kabujonge. Sitsho lo uyabona Uyakwenza Uyabona ke ndithanda ba lento uncwasa izaba ke isame WhatsApp group nami ndizawuncwasa. Hayi. Uzafunela bukubuku meri umngaka hayi ndaka maya. Kodwa ke ndoda enkulu mna ndithanda ba wamfumana uMary because uyabona xa iziweda zinje kubani wena ngoyena safe. Uyindoda wena kathatha. Tekumi. Wena uyindoda kathatha. ngizotshela ngomntana. Kuthi angiwasa ngapha binjonga imoto ezigqithayo. Kumoto endithandile igqitha pha endase. Hayi utama ko need to explain. ilook yona iyazixela Akho need to explain. sabawa. Asibhanqekanga ke nathi. Tata msiyane bona. Ntoni lenza ngone? Ngizilungisa kodwa. Kodwa lentwana iyintanga yethu ndiyayibona apha ijonga khona uba ijonga kwiindawo ezintle nama ngichazanga ba. Hayi Ubona ngeliphi ke ngokwena imehlo. Ubona kakuhle Iyaqhekezisa. jonga ka bekumele bazinto. Iyaqhekezisa. Yanilibazisa mantombazana. Usayindoda ndiyakuthi. Ndiyakubonisa phelele. Mliya. Yazuka nomesi. Sizamfuna utshwala. Xa izinto zenzekile kunathe. Mna ndingindoda nenyani andethethi nya. Khawulezise nqamela. Ndihamba nazo into zifunayo kubutywala uyakhumbula ngala mini ngoku besiyenza laa nto bandisithi zifuna uthetha nawe zathi ungciba utshoda intontoni. Fondini wena yazi wena ndicaphukele into eyi-1 ngawe. Wena xa uthetha wena uyawumane usenza thina abantu ababi naphaa ngelaa xesha sixabana noMary wenze thina abantu ababi. Sibaliwexiweqi xa ufuna uthetha nale ntwana thetha nale ntwana uyandiva. Sicengezela ngako wena. Heyi Iyatya apha kaloku ibingalelanga tata. Ibingalelanga? uvuma loo nto nawe. Okay ke xa sesithethi nyani ke mna nam. Uyabona leya into yenzekileyo Fondini kaloku. Ukuthengelwa nguMary. Zemani sithi size kuwo Fondini kube kufika abantu abangoomama ngoku bezongena into singamadoda. Ya niphelela lamba. Ndibhathubhathu ndithi ndibhathuzela ngapha wena usibhathubhathu thetha ezinye thetha kuloo. Liya khange benhle ke mntakwethu. Ngeyona nto izamane senza ibe ngathi wena uyinhlamba ufela amahashe. Zamane sokubetha qho. Uzabayibhari. Intle ba wena ngoku mawuphinde uphume noMary ambonzeleke siza kuthi ezosishawuta sicela uba masingafuni uninoni into ezawuphinda ibe yingxaki kuwo. Uza no mother of the nation ngobutleba Uzayithini? Mother of the nation. Uzayithini lo? Kuthiwa kuwe kwathiwa indoda uzimele gene itholele doni indoda. Yava awukwazi kaloku uthi uyindoda xa Sozixoke yabona le? ubaleke wena ngqele boy uye komama. Yava awukwazi uyenza loo nto. Uyabhatyaza phezu kombhatyazo isiphoso phezu kwesiphoso. Yabona leya into besiyizele sange siyigqibe wenzenye. Engapha ya. Ziyakhaphana ke wena mntakwethu yaba ngathi siyinto engathi sifuna ukwakha ijoint ngawe. Sakhe ijoint. And ijoint esayikha ngawe kuzawunyanzeleka uba kungaziwa nge-crate. Nika kuzo SAP. Uhlupha le. Madoda ke man ndivile nitela nzayilungisa laa nto ngokwam.
hayi Please. Dada. jonga jonga madoda sanuthetha kokoko ngoba ndiyamazi umeza uphucukile nto kulungiseni Mantshayisa. umeza wameza Nathi wanitshaya kaloku. Kanti hayi umntu uyatshaya kodwa Uzayilungisa, uyatshaya Lungisa hayi hayi Yabona uba uzawuba indoda ngolu hlobo sizawuvana wena ndithanda into yoba awuzibaleki into zakho into ewe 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 Loo nto singamele basihambe xa bufuna Uyaphi ugqibezela ngokwawuthamba nala umhlobo? ntseni. Town ndinikeni mntana. uzawuthi ndihamba wedwa awuzurotha kodwa usaphila me Akhaba ke wena. ithi etawuni kodwa kutheni athekisa Uyanento noba iphelelanga kulaa tawuni. yetawuni ngathi masihambe nayo kodwa madoda yetawuni Madoda bebengixhawulela ntoni? Yes, sesinamba zakho. Yes.